Bagaimana cara menghitung zakat niaga? Cara hitung zakat tijarah, cara hitung harga jual. Nyoe beusét nyoe lôn peugah, karena droeneuh ureuëng Pidie, ureuëng meukat umum jih. Bék sabe meuulang-ulang. Nyoe hana lôn peutrok hon droeneuh. Nyang hon droeneuh kan harga modal. Kan nyan? Harga faktur, harga faktur dituléh lé Padang, Cina, Batak, i Medan, nyan neukira keunoe. Hanjeuet. Karena dalam kitab Matan Takrib, wa tuqawwamu, dihargakan harga pasaran. Karena dalam bahasa kitab kamoe beuet, qimatun nyan harga pasaran. Nyoe lôn boh contoh. Odol, eh? Odol. Pepsodent nyang rayeuk. Harga faktur 1000 yum di Medan. Biasa meunyoe tanyoe meukat, meukat kan tatamah ongkoh woe, ongkoh moto, 100. Laba 100, 1200. Itu harga pasaran. Berarti saboh odol nyang na di keudè watèe trok thon keumira 1200. Hanjeuet 1000, hanjeuet 1001. Karena barang lam keudè watèe ka lheueh takeumira, trok ureuëng jijak lakèe keu jih jijok péng, beujeuet tabi. Meunyoe takira harga di Medan, ék jeuet tabi? Pane tabi rugoe? Meunyoe barang lagèe contoh bunoe 1200 takira, tatem jok, geutanyoe tabloe laén. 1000 pangkai watèe tabloe laén, ongkoh woe 100. Meulaba lom 100 watèe tameukat. Bak barang bunoe ka lheueh tacok laba 100. Nyan ban surah geuyue kira barang lam keudè watèe trok thon. Bèk harga peue nan bunoe faktur di Medan. Bèk na dua macam teuk ureuëng meukat. Nyoe tapi kon ileumèe Pidie, lakèe meu'ah, ileumèe Sumatera Barat. Muban trok ureuëng jak tanyong yum bajèe, nyan modal 35.000 di Jawa geubloe. 85. Ureuëng ka geuturi jareueng na i keudè barô geutreun. Mungken boh-boh peuleuncot mantong bak i luweue. Meugeurok geutulak honda, boco honda i rumoh, trok bak rot bak lalu tampé. Meunyoe tujoh 85 yum bajèe, 60 paléng geujeuet tawar kan? Sedangkan pokok 35, nyan 60 bukan harga pasaran. Harga ceukat takue ureuëng jareueng jak u keudè. Na saboh teuk, kheun awaknyan harga buka dasar. Phon teuhah keudè beungoh, trok ureuëng jak bloe sabon manoe, hana sabon manoe, manoe i rumoh. Pangkai sabon RD 100. Geubloe 120. Nyang geutanyong yum padum, hai 120 biasa. Hai 100, bak kulhuk péng langkée 100 ka keujeuet laju. Padahai geupeubloe ubé pang, nyan bandua surah bukon harga pasaran. Nyang harga pasaran meunyoe contoh barang bunoe 1200. Nyan nyang takeumira watèe akhé thon. Nyan na peue lom lôn neuk peugah. Na dua peuet teuk nyoe hana geutanyong, tapi lôn peugah hadiah lôn keu droeneuh. Atas nama ureuëng meuutang, atas nama ureuëng meukat na meuutang na meuutang i Medan. Kheun jareueng ureuëng geumé péng seb, pulom ka meuturi deungon toke, mé péng meu-20 juta, cok barang 50 juta. Nyan na nyang hana geukira barang nyang geumeuutang di Medan, geukheun ata gob. Padahai taci peuplueng sikrék, sikrék sabon mantong, geuheueh-heueh ju ho ka peuplueng sabon lôn. Bunoe ata gob ka. Payah takheun meunyoe ata awak Medan, ata Batak. Ata Batak, ata Cina, hana payah boh zakeuet. Ata gob. Barang nyang tamuat, tameuutang 100% milék geutanyoe meuutang. Karena bayaran dalam tanggungan geutanyoe kon bak in benda nyan. Meunyoe ka milék, ka na syarat keunong jakeuet. Nyan meunyoe meuutang. Meunyoe meuutang, Hana surah. Karena ka milék, watée takeumira, trok nisab, wajéb peuteubiet zakeuet laju. Nyang masalah ata tapeu-utang. Ata tapeu-utang payah peutamong dalam keunira untuk mencapai dumna harta geutanyoe dalam toko. Ata meu-utang, ata tapeu-utang peutamong dalam keunira. Cuma zakeuet jih hana taboh ilée, tapreh ibayeue. Nyan hinan beda. Ata meu-utang wajéb peuteubiet laju trok thon. Ata peu-utang hana wajéb peuteubiet, tapi peutamong dalam keunira. Watée bayeue barô peuteubiet. Cuma meumasalah han teuingat lé. Thon ék ingat watée trok ureuëng jak bayeue utang 100 ribée, koh 2,5% keu zakeuet, hana soe tem lé. Maka leubeh gét neuboh laju. Teukeudi dibayeue rhot keu zakeuet, hana dibayeue utang jeuet keu seudeukah. Seudeukah biasa.